Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай программа күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү перигэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин кытта үлэлэһэр специалистэргэ идэ таһымын үрдэтэр үөрэх саҕаланна. Дьокуускайга мөлтөхтүк көрөр дьон ортотугар Россия чемпионата саҕаланна. Ньурба улууһун Ньурбачаан нэһилиэгэр үһүс республикатааҕы саха булчут ыттарын быыстапката ыытылынна. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин үлэнэн хааччыйаллар. Бу ыйга уопсайа 91 киһи үлэ көрдөөтө. Итинтэн үһэ профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ киирдэ. 30 киһи үлэ булла. Дьарыктаах буолуу киинэ үлэ дьаарбаҥкатын тэрийэр. Оттон Госкомитет үлэ биэрээччилэр баазаларын оҥорору былаанныыр. Оттон киин куоракка анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин кытта үлэлэһэр специалистэргэ идэ таһымын үрдэтэр үөрэх саҕаланна. Манна социальнай арыаллааһыны тэрийиигэ уйулҕаны чөлгө түһэрии технологияларын туһаныы программата киирдэ. Үс күннээх анал курсу улахан уопуттаах байыаннай уонна кризиснэй психолог «Содействие России» психологтарын холбоһугун Москватааҕы салаатын салайааччыта Виктория Голобородова ыытар. Онно анаан байыастары уонна кинилэр аймахтарын кытта быһаччы үлэлэһэр республика араас тэрилтэтиттэн 60-тан тахса специалист кыттар. Социальнай үлэһиттэр, реабилитологтар, медицина сиэстэрэлэрэ уонна уйулҕаһыттар бааллар. Уопсайынан ханнык баар специалист үлэлиирин тухары маннык курстарга сылдьыахтаах дии саныыбын уонна тем более бу билигин хаамай бу СВО туохтары хаамай туһалаах курс дии саныыбын. Мобильнай бригада диэн тэриллибитэ. Нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан именно бу психологтар, центр занятости уонна олана клиническэй психолог психологтаахпыт биһиги улууспутугар. Ол именно инник мобильнай бригада бу тэриллэн үлэлии үлэтин уже аҕалаабыта. Сыыппара экономикатын сайыннарыыны итиэннэ оҥоһуу өйү олох араас эйгэтигэр туһанары республика Конституционнай Сэбиэтин уопсастыбаннай коллегиятыгар ырыттылар. Кэпсэтиигэ IT-технология специалистэрэ, научнай үлэһиттэр уонна юристар кытыннылар. Мунньах түмүгүнэн тустаах эйгэни сайыннарар, нэһилиэнньэҕэ сыыппара культуратын үрдэтэр сорук турда. Итиэннэ специалистэри үөрэтэргэ кэккэ миэрэ ылыахтара. Кэпсэтии тахсыахтаах бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги олохпут араас эйгэлэригэр цифровизация хайдах киириэхтээҕин, ханнык сүрүн туһаайыылары бүгүн сокуон хараҕар киллэрэммит сокуонунан дьайыыга ылыахтаахпытын, ханнык кыһалҕалар инники туралларын, ол инники турар кыһалҕаларга бэлэмнээх буоларбытын. Быйыл саха сэбиэскэй литературатын төрүттээччи, учуонай-лингвист Платон Ойуунускай 1935 сыллаахха тэрийбит Тыл уонна культура института төрүттэммитэ 90 сылын туолла. Үбүлүөйдээх сыл бэлиэ тэрээһиннэрэ Тааттаттан саҕаланнылар. Ыалдьыттар биир бастакынан Платон Ойуунускай төрөөбүт түөлбэтигэр Чөркөөххө сырыттылар. Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннас музейа, Чөркөөх түмэлэ уонна институт бииргэ үлэлииллэригэр үс өрүттээх сөбүлэҥ түһэрсилиннэ. Хаама хүрүннүүр конференциябыт күһүн буолуохтаах Платон Алексеевич Ойунскайга ону аныыбыт. Дмитрий Конович Хипсеп 120 туолар юбилейыгар биһиги архыыппытыгар хараллаһыттар докумуоннары иҥин ылан сборник таһаарыахпытын баҕарабыт. Музей базатыгар хайыҥҥа оскуолалары да ыытыахпытын сөп, холобур эдэр учуонайдарга уонна оскуола да оҕолоругар. Институт бастакы хараҥаччыларынан Тааттаттан төрүттээх тумус туттар дьоммут Былатыан Ойуунскай, Авсентий Мординов, Суорун Омоллоон онтон да атыттар буолаллар. Күн бүгүн билим эйгэтигэр үтүө үгэһи үгүс биир дойдулаахтарбыт салгыыллар. Кинилэртэн биирдэстэрэ социология билимин кандидата Акулина Захарова буолар. Мин санаабар бу наука диэн хадара айар куттаах, ураты көрүүлээх, олоххо туох эрэ буола тураргар да, ол онну бартыгар холобура мин социолог курдук көрөбүн. Онна улаханнык киэн туттабын. Мен бу Тааттаттан үтүмэн, үтүө дьон, дьоһун дьон бу саха билимин, саха тылын, литературатын, историятын чинчийээччилэр олус элбэхтэр. Барыларынан киэн туттабыт. Күн икки саҥарыгар институт үлэһиттэрэ хайысхаларынан үлэлээтилэр. Егор Андросов аатынан кыраайы үөрэтээччилэр ааҕыылара, научнай лекциялар, эдэр учуонайдар түһүлгэлэрэ, олоҥхо тула саргылаах кэпсэтиилэр тэрилиннилэр. Таатта олоҥхотун үөрэтэр, чинчийэр Надежда Росина эмиэ бэйэбит кыыспыт. Таатта олоҥхототтон олох дириҥ силистээх-мутуктаах, манна бэрт биллэр, ааттаах-суоллаах улахан олоҥхоһуттар олорон ааспыттара. Кинилэр билигин кинилэр били суоллара, тыыннара билигин даҕаны биллэр наукаҕа. Оннуттан кинилэр били туохтарын үгэстэрин, олоҥхолообут үгэстэрин өссө даҕаны утумнаахтык чинчийиэххэ наада. Ситимнээх үлэ чиҥиир, байытыллар. Былатыан Ойуунускай олохтообут Сибиир биир кырдьаҕас научнай тэрилтэтэ уонна улуус хардарыта көмөлөсүһэн этнографическай, археологическай экспедициялары тэрийии, Таатта улууһун фольклорун чинчийэр кинигэлэри таһаарыы, Ытык Тааттаттан төрүттээх биллиилээх дьон ааттарын үйэтитии, үлэлэрин киэҥ эйгэҕэ тарҕатыы, улуус топонимикатын чинчийэргэ уонна да атын улахан үлэлэри ыытыы сүрүн сорук. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Сааскы уһун өрөбүллэри туһалаахтык Дьокуускай куорат тохсус уонна уон биирис кылааһын оҕолоро химияҕа эбии дьарыктаналлар, преподавателлэр сүбэлэринэн уопут оҥороллор. Маны таһынан муус устар онус күнүттэн университетка хардыы диэн куйаар ситиминэн үөрэх саҕаланыаҕа. Манна уон биирис кылаас үөрэнээччилэрин естественнэй-техническэй хабааннаах алта предметкэ уһуйуохтара. Ол уратыта диэн оҕолору преподавателлэр эрэ буолбакка, устудьуоннар эмиэ үөрэтиэхтэрэ. Арктикатааҕы Кыайыы эстафетата саҕаланна. Бүгүн Кыһыл Знамяны Чукоткаттан Аллараа Халыма Черскэйигэр тиксэрдилэр. Салгыы эстафетаны Анаабыр улууһа тутуоҕа. Онтон Кыайыы символын Красноярскай кыраай Таймыыр Долгано-Ненецкай оройуонугар табанан тиксэриэхтэрэ. Эстафета муус устар 16 күнүгэр Ямалга түмүктэниэхтээх. Кыайыы знамята уопсайа биэс аҥар тыһыынча километри уҥуордаан Арктика түөрт регионун Чукотканы, Саха сирин, Красноярскай кыраайы итиэннэ Ямало-Ненецкэй автономнай уокуругу таарыйыахтаах. Дьокуускайга мөлтөхтүк көрөр дьон ортотугар пауэрлифтиҥҥа Россия чемпионата саҕаланна. Манна дойду 16 регионуттан бастыҥ атлеттар күөн көрсөллөр. Күрэхтэһии кылаабынай судьуйатынан Москваттан үрдүк категориялаах Кирилл Флегентов кэллэ. Санатан эттэххэ, ааспыт сылга чемпионат Челябинскай куоратыгар ыытыллыбыта. Манна уопсайа 10 рекорд олохтоммута. Быйылгы күрэх түмүгүнэн Сүүмэрдэммит хамаанда Россия чиэһин аан дойду чемпионатыгар көмүскүө. Маннык күүстээх командалар кэллэр, как Ханты-Мансийскайтан, Челябинскай областан, Московскай областан. Тон бары бу ыйааһын лидердары кыттыны ыларылар кэллилэр. Билигин буллааны бу кыргыттар кыттан бүттүлэр. Оннотон уже биир кыһыл көмүстэннибит. Сандал саас акция чэрчитинэн Саха национальнай көрдөрөр хампаанньа үлэһиттэрэ Мирнэй, Ленскэй оройуоннарыгар үлэлииллэр. Биир идэлээхтэрбит бүгүн Мииринэй Арыылааҕыттан быһа холбоноллор. Айыы сирэ ыһыахтыыр сиргэ бырайыак оҥоһуллан олоххо киириэхтээх. Ол туһунан билсэбит. Биир идэлээҕим Дьулус Иванов. Үтүө күннэн, Виктория үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, чахчы биһиги бу Арыылаах нэһилиэгэр баарбыт. Бырайыак олоххо киирэрэ кыра кэм хаалла. Бу биһиги паркаҕа кэлэн турабыт, ыһыахтыыр парка көрө курдук аллея эрээри олох сотору кэминэн бу 360 градус уларыйыаҕа. Арыылаах нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччы Валерий Николаев сиһилии кэпсиэҕэ. Санатар буоллахха, Мирнэй нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыыга Ил Дархан ыйааҕынан бу бырайыак оҥоһуллунна. Онуттан үтүө күннэн Ханнык түһүмэххэ кэллэй бырайыакпыт? Үтүөкүнэн проекпыт уже бэлэм. Бу бэҕэһээ заключение ыллыбыт госэкспертиза киэнин. Общая стоимость 6,5 миллион. Ол проекпыт хаҥа ити былырыын икки тыһыынча сүүрбэ сылга конкурска кыттыбыппыт живые пространства диэнигэ онно кыайаммыт хайааммыт бу соглашение түһсүбүппүт соглашение фонд содействия фонд получает будущих поколений управление архитектуры республики онно биһиги буоламмыт бу соглашение түһсэммит проект оҥоһулунна проект үчүгэй молодой специалисттер архитектордар Дьокуускайтан оҥорбуттара кыайан. Барыта современный, үчүгэй. Ити проекпыт оҥоһуллан баран, блин, уже бу бу сылга атын проекка кыттыахпыт конкурска. Бу көрөр паркабыт хаһан саҥардыллан олоххо киириэхтээҕий? Былаан быһыытынан хүрбэ алты сылга киллэрэ сатыахпыт бу парканы. Уратыта диэн сыл эргиччи үлэлиэхтээх. Да. Ол круглогодичный курдук оҥоро сатыыбыт. Бүтүннүү освещение, инфраструктурата иин барыта баар буолуо. Маннык наада да нэһиликкэ эн анаҕар? Миһанааҕар маннык наада. Дьоннор хынянар күлэдиир хиддэрэ разгрузка ежедневная бир надо болар. Ата билигин бу манна ыһыахтыгыт Аха, бу хылаайы манна ыһыахпыт аһар. Бу тутуулара, тохтара уже уруккуттан былыргыттан турар. Уларыйыан наада, ол иһин бу проект проектка киллэрбиппит. Ол курдук. Эйиэхэ махтал иһитинэрин иһин күн доҕоттор бу курдук биһиги быһа холбонубутун түмүктүүбүт. Маннык проектар баар буолунар олохпут сайдар, уонуттан төрүт культурабыт эмиэ олоххо хайыры киирэр уонна хайыннарар дьону түмэр. Онон манан холбонубутун түмүктүүбүт. Сандал саас саха телевидениетыгар. Виктория. Ньурба улууһун Ньурбачаан нэһилиэгэр үһүс республикатааҕы саха булчут ыттарын быыстапката кадровай булчут бастыҥ сылгыһыт Валерий Мисоедов сырдык аатыгар ананан ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ устар бөлөхпүт сырытта. Тэрээһиҥҥэ ыраахтан-чугастан эр бэртэрэ булчуттар тоҕуоруһа муһуннулар. Ньурба, Сунтаар улуустарыттан уопсайа 49 ыт кыттыынылла. Билигин республикаҕа саха ытын туспа боруода быһыытынан анал реестргэ киллэрэр сорук турар. Маныаха бу тэрээһин төһүү буолар. Тустаах исписэлиистэр ыт тас көрүҥүн көрдүлэр, этин-сиинин кээмэйдээтилэр. Үс бөлөххө арааран көрөллөр. Ол курдук кыра хаастаах ыттар диэҥҥэ уопсайа алта ыт регистрацияланна. Орто хаастаах ыттар диэҥҥэ ол аата балтараатыттан үс сааһыгар диэри 18 ыт уонна улахан ыттарга ол аата үс саастарыттан уон саастарыгар диэри ыттарга хүбэ биэс ыт регистрацияны аастылар. Бу быыстапка күрэх буолбатах, манна сүнньүнэн дьиҥнээх саха ытыгар майгынныыр ыттары талыы буолла. Хас биирдии ыт параметрдарын тустаах стандартарга эппиэттиир гына сыымайдаан таллылар. Дьэ бу балар талыллан баранна билигин анкета толоруллар, ол анкета толоруллан билигин ити таланыллар, онтон таланылан баран дьэ параметрдарын көрүөхтэрэ. Биһиэхэ бириэмэннэй стандарт диэн бар, ол бириэмэннэй стандартка дьэ хөптүбэһэрдүү хөптөбөспөттүү диэн. Ону буоллаҕына били бастакы талыы буолан хаарбахтыырбыт билбэппит элбэх, ол иһин плюс-минус диэн маннык туохтардаах били үрдүк арыы үрдүк буолуон сөп, арыы намыһах буолуон сөп. Ол онон дьэ билигин көстөн таххыаҕа. Билигин өссө бу билигин ити талыыры буола турар, онтон талан бараннар дьэ бумажно көрөннөр барын промердарын бартын ылбыттара. Дьэ ол ону быһаарыахтара билигин эксперттэр. Ньурбачааҥҥа ыытыллыбыт быыстапкаттан 30 ыт талыллан, кинилэргэ анкета толоруллан салгыы бу ыттары Мэҥэ Хаҥаласка көрүөхтэрэ. Маннык хабааннаах үлэ түмүгэр дьиҥнээх саха ыта сыымайданан тахсыахтаах. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Манан күнүскү биэриини түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.